Shalom Bapak Inang na maposo dan adik-adik Sekolah Minggu Jemaat GKPS Bekasi. Tidak terasa, sudah berbulan-bulan kita beribadah secara virtual. Sebentar lagi, ibadah akan segera dimulai. Sebelum memulai ibadah, mohon perhatian kepada jemaat yang akan beribadah di gedung gereja atas beberapa hal terkait protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19. Sebelum memasuki ruang ibadah, diharapkan setiap jemaat untuk selalu menggunakan masker dan atau face shield, mencuci tangan, dan atau memakai hand sanitizer yang telah disediakan. Mengukur suhu tubuh, dan mengisi daftar presensi. Kemudian jemaat dapat masuk ke ruangan gereja dan duduk pada kursi mengikuti tanda yang telah diberikan pada masing-masing kursi. Tidak berjabat tangan, memberikan persembahan dengan tetap menjaga jarak, kurangi menyentuh peralatan bersama, dan membawa peralatan ibadah dari rumah masing-masing, langsung pulang setelah selesai ibadah, tidak berkerumun, dan senantiasa menjaga jarak. Demikian yang dapat kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Selamat beribadah. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati. Ganupan, Shalom. Bapa Inang. Sonai salom ma hubani nasiam Bapa Inang, pemuda na maribadah i rumah secara live streaming. Paima ipungkah hita kebaktianta ibagas sadari on, dong piga-piga tugah-tugah hubanta tene. Bani sadari on iadongkon do acara mangondoskon tohonan hasituaon pakon samas atau pe pentahbisan. Jadi holi hubani keluarga nasiam Bapa Inang na sihol itahbiskon, halani domma dong na marfoto, juru foto secara khusus, jadi keluarga lang pala be mamfoto tene ase homi holi ibadahta. Sonai homa bani alat komunikasita ase nonaktifhon hita tene ase homi kebaktianta ibagas siang nari on. Paima pungkah hita kebaktianta ase kita bersaat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Pungkah hita ma parmingguanta, riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 4, ayat 1 das hubani ayat 3. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita ganupan na ringgas na mega marurat. Ganupan ma ni Sion. Puji Jahowa Naibata, sigomgom ganupan, na mambobai hosongon tinogu ni tangan. Hosamu pe sai parorot hape, songon pinindomu bani. Puji Jahowa na sirsir manompa dagingmu, janah tongtong do manumpak jorgit pamatangmu. Gati tumang roh partolong ni hubam, sanggah roh ni hasosakan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, urupi Ham ma. Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham, pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia, Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dosa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on, marsitaronon banggal, ronsi mate tarsilang, laho manggalar utang ni dosanami. Paahapkon Ham ma hubennami, banggal ni holong-Mu marhitei Jesus Kristus, na dob sirsir mangkopkop pakon laho paluahkon hanami. Ase sintong pangarusion pakon panjolonami hu Bamu. Pasaor Ham ma diri-Mu hubennami, ase ibagas unduk pakon toruh ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 2. Tandai Ham ma au, pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham au, papake Ham pakon dalanku. Itandai Ham do au on, Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakei hasoman, padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat. Tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Pasirsir hita use dodingta, humbani Haleluya nomor 132, ayat 1 das hubani ayat 2. Ayambi tlang do Ham, parholong atei Ham, hujamah halani holongMu ampa layakMu hu surga. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, humboyak sibahen dalan in marhitei Jesus in hu surga in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sonari das ma hita hubani kebaktian mangondoskon tohonan hasintuaon. Ase mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi jongjong ma nasiam bani inganan nasiam bei. Dodingta humbani Haleluya nomor 375 ayat 1. Jesus Tuhanku, sai nini Tuhan i. Pakon pasanganni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do homa na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganupan parhorjamu. Jongjong do nuan sidea, na dob tarpilih gabe sintua, janah na dob mangidangi i kuriamu. Na mangindo ma nuan hanami hu Bamu Tuhan, ase pasu-pasu Ham ma sidea, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur ma sidea mandalankon horja hasintuaon, bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do na gabe sintua, laho torsahon horja i tongah-tongah ni kuria in. Janah iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai, ididah nasiam do sonari, jongjong ijon hasomanta on, Sintua Edi Marlison Damanik, Sintua Mangarah Albert Purba, Sintua Minar Sipayung, Sintua Rasahman Saragih, Sintua John Radiaman Purba, Sintua Ros Maria Girsang, Sintua Rotuahman Sinaga, Sintua Katarina Theodora Saragih, Sintua Deksekiel Purba. Sintua Anwar Ependi Sipayung, Sintua Herman Purba, Sintua Arlan Syahjaya Saragih, Sintua Lilianti Girsang, Sintua Kordina Sinaga, Sintua Doks Jeffrey Damanik, Sintua Rosmina Saragih. Sonari sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ase lambin margogoh ma sidea mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasintuaon. Na parlobei mangambilankon hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru hubani haganupan jolma. Na paduahon marmahani, mardimatahon, pakon manramotkon parlahou ni hasoman, ampa maminsang parlahou ni sidea na so talup marhitei hata ni Naibata. Na patoluhon mangojur anggota kuria in mandihuti kebaktian-kebaktian, sakramen, pakon partumpuan-partumpuan na patut sidihutkonon ni halak Kristen. Paopatkon mangapoh halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, manorih na boritan, janah manonggohon pakon paingatkon hata ni Naibata hubani sidea. Palimahon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani anggota ni kuria pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku anggota ni kuria. Gabe sitiruon ma nasiam bani haporsayaon, bani holong ni uhur, bani parlahou, age bani parsahap pe. Nasiam hasoman, na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasintuaon, domma tangkas itangar nasiam rimpun ni horja hasintuaon. Sihol do tangkas botohan nami, bujur ni uhur ni nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, ase balosi nasiam ma na husungkunhon on hubani nasiam, i lobei-lobei ni Naibata pakon i lobei-lobei ni kuria on. Porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing do na mandilo, anjaha na marsuruh ham gabe sintua i kuriani? Ra do ham mandalankon haganupan horja in, romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu, pakon humbani gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur ma ham i lobei ni Naibata, pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasintuaon, romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasintuaon? Anggo sonai do bulat ni uhurmu, mangakuhon haganupan ai i lobei ni Naibata, pakon i lobei ni kuria on, ase hatahon ham ma pangakuanmu. Tarima kasih ma bani pangakuan nasiam ai. Ham Sintua Edi Marlinson Damanik. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Mangarah Albert M. Purba. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Minar Sipayung. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Rasahman Saragih. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua John Radiaman Purba. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Rosmaria Girsang. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na ijalo ham sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Rotuahman Sinaga. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Katarina Theodora Saragih. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Decekiel Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Muliadon Damanik, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Marsedes Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Hotmaijon Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon Tuhan Naibata. Amen. Ham Sintua Jamarden Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Jan Winner Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Manahan Damanik, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon Bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Hotman Parulian Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Santi Robert Girsang, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Ronald Pandapotan Marbun, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Anwar Ependi Sipayung, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Herman Purba, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Arlan Syahjaya Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Lilianti Girsang, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Kordina Sinaga, Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Doks Jeffrey Damanik, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Rosmina Saragih, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon bamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Habis. Ase jongjong ma nasiam sintua na baru itabalhon. Dompakkon nasiam ma kuria ni Tuhanta. Nasiam hasoman i kuria on, jalo nasiam ma sintuanta on ibagas malas ni uhur. Ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase haganupan horja ni sidea marbuahkon horja na madear, bahen hasangapon ni Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu, halani idop ni uhur-Mu hubani hasoman nami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria-Mu. Puhoi Ham ma uhurnami ganupan, ase dihut ma homa hanami pasautkon horja in, marhiteihon na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat harajaon-Mu, bahen hamuliaon ni goran-Mu. Amen. Mandoding ma hita, sanggah mandoding on holi boi ma nasiam hundul. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita bani Haleluya nomor 327 ayat 1. pandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in, monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai ma bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai ma hita bai partobusonni. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, hanami ijon ai ma kuria-Mu GKPS Bekasi. Na dob sirsir do hanami manangar hata hagoluhan na roh humbamu, ai ma ase boi roh Ham i tongah-tongahnami, anjaha papakei Ham ma hanami ganupan kuria-Mu, ase tongtong ma hanami gabe sipelaku-pelaku firman bani jaman sonari on. On ma hanami Tuhan, domma sirsir hanami manangar hata-Mu. Amen. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan, na i gereja pakon na i rumahta be. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Iya, hata ni Tuhan bani ari Minggu Palmarum tene. Ari Minggu Palmarum, seminggu sebelum hari Paskah, ari Minggu na roh tene tanggal 4. Ai ma ibuat humbani buku Psalmen, bindu 31, ayat 8 das hubani ayat 16. Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16, dear ase ibasa hanami ma hunjon, ase irik-irik hita ma hun bagas uhurta atene. Sonon ma isobut ijai Psalmen atap kitab Mazmur, bindu 31 ayat 8 das hubani 16. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhur-Mu. Ai ikawahkon Ham do hadoyukonku, anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Seng iondoskon Ham ahu hu bagas tangan ni musuh, ipajongjong Ham do nahei hubani na lumbang. Maidop ma uhur-Mu bakku ale Jahowa, ai tarsosak do ahu, halani pusok ni uhurhu, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Bois do gogohku ibahen horu ni uhur, ampa ari-ari ni goluhku ibahen holsohku. Surut do gogohku ibahen palanggaranku, seng margolei be holi-holingku. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban rumahku, tarsonggot do na mananda ahu. Manimbil be do na mangidah ahu i dalan. Ihalupahon ahu songon halak na matei, marosak do ahu songon sanga-sanga. Hubogei do husip-husip ni buei halak habiaran inggot. Rap manriah do sidea manguhurhon ahu, mambahen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibataku. Marguru Bamu do goluhku, paluah Ham ma ahu humbani tangan ni musuhku, pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Ai ma hata ni Naibata bani bahasa Simalungun, anggo bani bahasa Indonesia, Bapa Inang, sonon do isobut ijai. Aku akan bersorak-sorai dan bersukacita karena kasih setia-Mu, sebab Engkau telah menilik sengsaraku, telah memperhatikan kesesakan jiwaku, dan tidak menyerahkan aku ke tangan musuh, tetapi menegakkan kakiku di tempat yang lapang. Kasihanilah aku, ya Tuhan, sebab aku merasa sesak. Karena sakit hati mengidaplah mataku, meranalah jiwa dan tubuhku. Sebab hidupku habis dalam duka, dan tahun-tahun umurku dalam keluh kesah. Kekuatanku merosot karena sengsaraku, dan tulang-tulangku menjadi lemah. Di hadapan semua lawanku aku tercela, menakutkan bagi tetangga-tetanggaku, dan menjadi kekejutan bagi kenalan-kenalanku. Mereka yang melihat aku di jalan lari daripadaku. Aku telah hilang dari ingatan seperti orang mati, telah menjadi seperti barang yang pecah. Sebab aku mendengar banyak orang berbisik-bisik, ada kegentaran dari segala pihak. Mereka bersama-sama bermufakat untuk mencelakakan aku. Mereka bermaksud mencabut nyawaku. Tetapi aku, kepada-Mu aku percaya, ya Tuhan. Aku berkata, Engkaulah Allahku. Masa hidupku ada dalam tangan-Mu, lepaskanlah aku dari tangan musuh-musuhku dan orang-orang yang mengejar aku. Buatlah wajah-Mu bercahaya atas hamba-Mu, selamatkanlah aku oleh kasih setia-Mu. Ai ma dasni, martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Nasiam bapa, inang, haganupan kuria ni Tuhan GKPS Bekasi na i gereja pakon na i rumah. Tarlobih bani nasiam bapa, inang, sintua, 25 halak sintua na adong i gerejata GKPS Bekasi on, hatahononku ma selamat dan semangat melayani ma bani nasiam tene. Jadi, paima padaskon ambilan, ai ibotoh nasiam do singkatan atap akronim ni sintua? Ya, sintua itu adalah sebuah akronim, kalau menurut saya, yang terdiri atas enam huruf. Ya, S itu saya, I itu ingat, N nama, huruf T Tuhan, huruf U untuk, huruf A anugerah-Nya. Jadi kalau digabungkan, bani nasiam memberi kata selamat dan semangat melayani untuk di kemudian hari di gereja kita ini, GKPS Bekasi, ke mana pun dan di mana pun nasiam bapa, inang, sintua nami ijon, tetaplah pegang itu akronim sintua. Saya ingat nama Tuhan untuk anugerah-Nya. Harapkan anugerah Tuhan dan ingat nama Tuhan. Amin. Iya, terima kasih banta ganupan. Nasiam hasoman saporsayaon, domu hubani tema ambilan minggu sadari on, ai ma na mangkatahon tene, ijon marsurak ma bani holong satia ni Tuhan. Dalam bahasa Indonesia, bersorak-soraklah akan kasih setia Tuhan. Bapa inang, domu hubani topik mingguan sadari on, adong ma sada buku na ongga ibasa hanami, na mangkatahon bahasa kebahagiaan dan kesedihan itu ternyata bersahabat dalam hidup manusia, bukan berseberangan, bukan bertabrakan, tidak juga berlawanan, tapi antara kebahagiaan dan kesusahan itu bersahabat, berkawan, sohib kentalnya mereka. Sehingga karena yang namanya kebahagiaan dan kesedihan atau kesusahan itu bersahabat dalam kehidupan manusia, terlebih orang percaya yang mengikut Yesus, ya, ada pepatah mengatakan seperti ini. Kebahagiaan seseorang pada masa kini ditentukan oleh kesusahannya di masa lalu. Sekali lagi saya mengatakan, kebahagiaan seseorang pada masa kini, right now, ditentukan oleh kesusahannya, penderitaannya, sitarononni, parutolonni bani panorang ijia pada masa lalu. Percaya tidak percaya, mari kita renungkan. Apakah kebahagiaan yang kita alami, yang kita nikmati pada saat ini, detik hari ini, 28 Maret 2021, tentunya sudah ada kesusahan, kesedihan yang pernah kita alami di hari-hari yang lewat seperti itu, ya. Kelanjutannya, saya mengatakan tadi bahwa kebahagiaan dan kesusahan itu bersahabat, berkawan, sohib kental dalam kehidupan orang percaya. Kelanjutannya adalah kesusahan pada masa kini, ya, kesusahan pada masa kini menentukan kebahagiaan orang tersebut di masa depan. Kesusahan seseorang pada masa kini menentukan kebahagiaannya di masa depan. Ini bukan bahasa filsafat, tapi sebuah bahasa, sebuah kalimat yang memberi kita semangat bahwa di dalam hidup ini bukan hanya sebagai kesempatan, tetapi perjuangan, pengorbanan. Sehingga tetaplah ibagas panorang malas ni uhur, ibagas panorang pusok ni uhur, totap ma hita marmalas ni uhur, totap ma hita marsorak-sorak, songon na ihatahon ambilan Minggu sadari on, ai ma na ialami, na niahapkon parpsalmen tene. Nah, bage, ya. Anggo ibasa hita ge, judul besar ni ambilan Minggu sadari on, ai ma tonggo ibagas hasosakan. Tonggo ibagas hasosakan. Na idalankon, na ihorjahon parpsalmen, sehingga pada dia mengalami, menikmati, mendapatkan, memperoleh, menerima kebahagiaannya dalam konteks khotbah Minggu hari ini, dia sebenarnya sudah lebih dulu mengalami, menikmati kesusahannya. Bagaimana dengan kita? Saya percaya dan yakin orang yang sukses hari ini, detik hari ini, pasti pernah mengalami kesusahan di hari-hari yang lewat. Dan saya percaya dan yakin kesusahan kita hari ini tidak akan berlanjut terus-menerus, tapi akan berganti menjadi kebahagiaan pada saat kita mau keluar dari zona nyaman. Step out your comfort zone, seperti itu katanya bahasa kerennya. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhan. Anggo ibasa-basa hita ge, mulai ma ayat 8 das hubani ayat 16 bani buku Psalmen bindu 31, Minggu sadari on ai. Ternyata pengalaman rohani parpsalmen ai, boi do ipilah-pilah hita, boi do ipisah-pisah hita, gabe tolu bagian, ase marpardomuan bani pepatah na isobut hanami nongkan ai. Kebahagiaan pada masa kini ditentukan oleh kesusahan orang tersebut di masa lalu. Kesusahan seseorang pada masa kini menentukan kebahagiaan orang tersebut di masa depan. Seperti itu. Ya, parete hita ge Bibelta, age bani bahasa Indonesia pakon bahasa Simalungun. Bani ayat 8 das hubani ayat 10, ijai ma isobut bahasa hasaksian ni parpsalmen ai begitu tajam, begitu dalam kesaksiannya sebagai orang percaya di tengah-tengah bangsa Israel dan sampai juga kepada kita, jemaat GKPS Bekasi zaman now gitu loh, ya. Nyampe berita sukacita itu. Sampai pada kita evangelion tersebut, bahwa pada saat kita mempunyai kesaksian rohani, jangan hanya ditelan sendiri, tapi mari kita bagikan pada orang lain. Begitu juga khotbah hari ini. Kesaksian parpsalmen bani panorang ai tombus do, hona do hubanta. Aha ma ai? Isobut ijai, marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Dob konsi ai bani ayat 9, seng iondoskon Ham ahu hubagas tangan ni musuh. Bani ayat 10, bani garis bagalni, maidop ma uhurmu bangku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Memang tidak segampang apa yang dialami oleh parpsalmen dalam konteks ambilan Minggu hari ini. Pada saat kita lagi sedih, lagi galau, lagi susah, kok bisa-bisanya ya kita bersukacita. Ah, omong kosong itu, pendeta. Bukan omong kosong itu, tapi omongan yang berisi. Karena firman Tuhan itu seperti pedang bermata dua. Amin. Iya, jangan kita bilang firman Tuhan itu omong kosong. Apapun itu isinya, apapun itu penjelasannya, jangan kita kenakan pada diri kita. Ah, kalau si anu begitunya, kalau aku begini. Itu seolah-olah menyangkal firman Tuhan yang sudah kita dengar, yang sudah diberitakan. Ya, kok bisa-bisanya ya parpsalmen bersukacita, marmalas ni uhur, marsorak-sorak, hape ibagas na tarsosak do ia. Ai biasani ge, halak anggo na marmalas ni uhur, anggo na marmegah ni uhur, anggo na marsorak-sorak, sanggah naik pangkat, ya, naik golongan, naik gaji, anggo keluargata i huta, sanggah na berhasil panen ni tene. Tapi ini justru kebalikannya. Tapi yang kebalikannya itulah maksud tujuan bahwa Tuhan mau mengubah cara hidup, pola pikir, latar belakang perpsalmen, sonai homa hubanta, jemaat GKPS Bekasi, termasuk ma au, Pandita Jack Andre Sumbayak, mengubah cara hidup kita, latar belakang kita, pola pikir kita, jangan monoton. Tapi ada variatifnya, ada kreatifnya. Ase bani sintua nami ijon 25 halak na itabalhon bani panorang sogot di ari on, silakan, mari berkreasi dan berinovasi supaya pelayanan kita jangan monoton. NNH, iboto nasiam do NNH? NNH bukan gelar pendidikan, Bapak Inang. Nai-nai hansa. Ya, NNH bukan jenis gas amoniak dalam kimia, itu NH3 ya. Ya, NH3. Tapi ini NNH. Nai-nai hansa. Jangan mau. Atene Bapak Inang, sintua nami na 25 halak itabalhon sadari on. Dob sai na berikut, lang pitah kesaksian ni perpsalmen bani ayat 8 das hubani ayat 10. Tapi dihut homa adong do pengalaman. Pengalaman na mapaet. Anggaplah ada akar pahit dalam kehidupan perpsalmen dalam konteks ambilan minggu hari ini, yaitu mulai ayat 11 sampai ayat 14. Betapa pahitnya, sungguh getir kehidupan perpsalmen pada waktu itu, tetapi imannya tetap teguh. Dia tidak mau menjadi orang percaya yang cengeng. Ai iboto nasiam do orang percaya cengeng? Ya, bukan gampang nangis, tapi urah-urah mandoleh. Ya, orang percaya yang cengeng itu gampang putus asanya. Urah tumang undur hu pudi, atap, ya, hatahonon ngosor hu kiri. Ya, biasanya anggo atrek hu pudi, ai kan songon undur-undur tede. Mundur-mundur, nggak pernah maju, akhirnya tenggelam, akhirnya mitop, lang ra be melayani, lang ra be mandihuti parmingguan, lang ra be bani kegiatan gereja i gerejanta on. Tapi adong homa, ya, kalau ada orang di tengah-tengah kita yang sudah kena penyakit putus asa, jangan kita tinggalkan, tapi kita dukung, kita beri semangat. Amin. Ase goluh ni hasomanta ai, ulang lalap maumere, iboto nasiam do maumere? Mosor hu kiri, hu kanan, songon pardalanan ni kapiting ge, seng ra lurus maju tegap jalan. Kalau yang namanya orang Kristen sejati, orang percaya yang keren, yang cakep gitu loh ya, harus tegap maju jalan. Laskar Kristus, jangan laskar pelangi doang. Ya, itu. Ai ma, betapa pahitnya, sungguh getir, akar pahit kehidupan parpsalmen bani panorang ai. Ihatahon bani ayat 11 das hubani 14, bois do gogohku ibaen horu ni uhur. Bani ayat 12, parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu. Bani ayat 13, ihalupahon ahu songon halak na mate. Dob sai bani ayat 14, hubogei do husip-husip ni buei halak habiaran inggot. Coba kita bayangkan dan kita renungkan, apa sih maksudnya perpsalmen di dalam kegetiran, akar pahit hidupnya, bani ayat 11 das hubani 14? Tentunya itu memberikan pembelajaran pada kita, ya, menyampaikan pelajaran agama Kristen kepada kita semua jemaat GKPS Bekasi, supaya, ya, songon hata limbaga do ra ai bani hita halak Simalungun atap halak Batak, na ihatahon sonon. Anggo adong na mapaet bani goluhmu, ulang mintor iuntahkon. Ai ra do da na mapaet ai tambar. Ulang homa porini adong na matobu, na manis bani goluhku, ulang mintor ibondut. Ia ra do da na manis ai, na matobu ai, rasun. Jadi hati-hati kita. Tidak semuanya yang pahit itu racun, tapi ada juga obat. Tidak semuanya yang manis itu adalah madu, kesenangan, obat, tapi ada juga yang manis itu sebagai racun. Songon parsapan nami na sogot ijai. Ya, antara yang glukosa dan yang bla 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 gitu. Ya, tapi itu yang namanya akar pahit. Jangan kita tempelkan, jangan kita lestarikan dalam hidup ini. Tapi ubahlah akar pahit dalam hidup ini dengan iman kepercayaan kita pada Tuhan, dengan pengharapan kita yang hidup pada Tuhan, jangan pengharapan yang kering. Pasti akar pahit itu menjadi akar yang sedap bagi Tuhan, bagi kita, dan bagi sesama manusia. Amin. Anjaha na terakhir, lang pitah hasaksian, lang pitah pengalaman perpsalmen bani konteks ambilan minggu sadari on. Tapi idutkon ma bani ayat 15 das hubani 16, dua ayat dassa. Ihatahon ijai, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, marguru Bamu do goluhku. Ya, ayat 15 dan ayat 16 saya mengatakan bahwa ini adalah sebuah pengakuan, sebagai pernyataan, statement, perpsalmen. Bahasa bani goluhta on, lang pitah bani perpsalmen, lang pitah bani bangsa pinilihan ni Tuhan, bani zaman Perjanjian Lama ibagas konteks on, na ipataridahkon perpsalmen, tapi idutkon ma jemaat ni Tuhan GKPS Bekasi atene, ayat 15 pakon ayat 16, na laho mangujungi ambilan minggu sadari on. Aha ma ai? Horjahon, dalankon hita ma bapa inang, hita ganupan, kuria ni Tuhan GKPS Bekasi, na i gereja pakon na i rumah. Goluh ni halak Kristen, goluh 3M. Aha ma ai pandita, 3M ai, anggo na huboto da, zaman-zaman corona on, ya, 3M ai, memakai masker, ya, mencuci tangan, menjaga jarak. Lang ai. Ya, anggo huboto da pandita, 3M ai songon horja adat ma ai. Aha ma ai, ai na martumpol do, na marhusip ma, atap na martumpol do, atap na martogu raja. Lang ai homa, tapi aha ma ai? Goluh ni halak Kristen sedo goluh na marsonang-sonang. Bukan hidup yang penuh dengan hedonisme. Bukan hidup dengan yang happy-happy tanpa arah dan tujuan. Tapi goluh ni halak Kristen, goluh na marsonang-sonang alias 3M. Aha ma ai? Na parlobei, maruntol do goluh ni halak Kristen. Maruntol. Halani domma parlobei Tuhan Jesus maruntol laho paluahkon, laho manasap dosanta. Ai do kan? Betapa menderitanya Tuhan Yesus. Betapa berat tanggung jawabnya untuk menyelamatkan hidup kita. Tarlobih ma bani Minggu Palmarum sadari on. Ai panorang ijia ge bani Minggu Palmarum, imasuki Tuhan Jesus ma pakon rombongan ni tene, rap pakon susianni mangajak halode ia. Artini mangajak ulang ia kan hita memanggil ya, tapi mangajak menunggangi gitu ya, menunggangi keledai. Hape masyarakat Yerusalem sekitar mangkatahon, ah, Hosiana, sedo horas da, ulang itu nasiam horas. Ya, Hosiana, Hosiana. Na dob roh do raja hamba ni Tuhan in. Ya. Hape ni dob kosi dalam bahasa Indonesia, setelah Tuhan Yesus dielu-elukan di kota Yerusalem dengan kata Hosiana, Hosiana, hape ni aha ma iparsilangkon, ai sedih tumang kan, sedih tumang, ai lah kan. Pikiri hita ibagas Minggu Palmarum on. Tapi Bapa Inang, 3M, M na parlobei nongkan ai maruntol do. Ase pasirsir hita dirinta manggoluh ibagas paruntolon. Halani ibagas paruntolon ai, seng ongga tadingkonon ni Naibata hita lalap maruntol. Ai ma hata ni Tuhan. Age tori nasiam bani paralelni. Ulang ahu na patugahkon, enak ma da. Lang ra nasiam holi mambasa Bibel kan? Ya, tapi keywordnya, kata kuncinya, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita hidup terus-menerus berlarut-larut dalam kesusahan. Ya. Tapi kesusahan itu, penderitaan itu adalah sesuatu yang biasa. Ai ma nini surat 1 Korintus ai, tori nasiam ge, bindu ayat ni. Bindu piga, Pendeta, ayat piga? Ya, tori nasiam sandiri. Ulang pitah pendeta, penginjil, sintua, syamas na ra mambasa Bibel. Ganup do kuria ni Tuhan maningon do. Atene? Iya. Maruntol. Na paduahon. Goluh ni halak Kristen, sedo goluh na marsonang-sonang, bukan hidup yang bersenang-senang, happy-happy dalam hedonisme. Tapi aha ma ai? Marondos. Dob konsi maruntol, ulang lupa hita marondos bani Tuhan, Bapa Inang. Ulang lupa hita. Ya. Artinya marondos bukan menyerah, atrek hu pudi, tapi artinya marondos aha ma ai? Berserah, berpasrah, tapi jangan menyerah. Memang sih akhirannya sama-sama ah. Ah, ah, ya. Tapi itu beda. Ingat, marondos. Maruntol, marondos. Anggo domma maruntol hita, dingat hita ma maningon marondos bani Tuhan. Ulang marondos bani dunia, ulang marondos bani IT, bani iptek, bani logika rasionta. Tapi bani Tuhan, marhiteihon hata ni in. Dob konsi marondos, M na terakhir, ase masuk hita, ase iarusi hita, aha do arti ni marsurak ma bani holong satia ni Tuhan? M na terakhir, marpangarapan na manggoluh ma hita. Ya. Berpengharapan yang hidup. Ulang marpangarapan na horah hita, Bapa Inang, ulang. Pantang do da. Anggo pangarapanta pangarapan na horah, ai iarusi nasiam do pangarapan na horah. Pangarapan na horah songon gilumbang laut. Kadang pasang, kadang surut. Artinya kadang-kadang doang gitu loh, ya. Seharusnya imannya orang Kristen itu stabil, jangan labil. Ya, kalau labil, ya seperti itulah tadilah. Pengharapan yang kering. Kadang beriman, kadang enggak. Ya, mau jadi apa kita? Katanya orang Kristen sejati, katanya anak Tuhan. Tapi ai ma tene. Pangarapan na manggoluh ai ma horjanta, tanggung jawabta, kewajibanta. Dob konsi marondos, dob konsi maruntol hita bani goluh on. Amen. Anggo domma amen, martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarsonai do hape ambilan Minggu Palmarum bani sadari on. Ipasingat, ipodai Ham do marhiteihon hataMu bani panorang on. Ase totap ma hanami on tene, marsorak-sorak, marmalas ni uhur, bani holong satiaMu Tuhan, ibagas panorang goluhnami, panorang malas ni uhur, panorang pusok ni uhur. Anjaha ibagas haganup panorang ai, maningon boi do hanami Tuhan, mandompakkon haganupan ai, marhiteihon na maruntol hanami bani goluhnami selaku halak na porsaya, na marondos hanami hu Bamu songon parpsalmen ai, anjaha maningon do homa hanami on Tuhan, kuriaMu GKPS Bekasi, marpangarapan na manggoluh i lobei-lobeiMu. Halani ai pargogoi Ham ma hanami marsada-sada, kuriaMu GKPS Bekasi, na beribadah i gereja pakon na i rumahni be, sonai homa hubani 25 halak sintua. Urupi Ham ma sidea Tuhan, ase totap marhinsah ni uhur, semangat untuk melayani Engkau tanpa pamrih di hadapan-Mu ya Tuhan. On ma tonggonami, na ipadaskon hanami, marhiteihon goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami, domma martonggo hanami hu Bamu. Amen. Sadari on ase patupu hita ma galanganta, anjaha paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patupu hanima ma han bannima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosu uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ase ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapannami, pardear layak anjaha na unjah hubannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan tarima kasih ampa puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu janah na mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Hosa ampa gogohki, ronsi haganup artangku, huondoskon in Bamu, seng paosoronku in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot, dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Hundul ma kuria, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Salom ma hubanta ganupan, anjaha selamat Minggu Palmarum ma hubanta. Parlobei tarima kasih ma hubani pandita nami, Pandita Saragih, na mangidangi hita marhitei na padaskon ambilan, sonai age pandita resort, Pandita Jules Purba, na malaksanahon pentahbisan hubani nasiam sintua. 25 pagi on, janah isambung ope 25 nari. minggu siang. Sonai homa siboan doding, kolektan, song leader, pemusik, tim multimedia, ronsi tim gugus mangidangi sadari on. Tarima kasih ma hubani nasiam, Tuhan memberkati. Hubani domma ni tolu M. Maruntol, marmalas ni uhur, salinari maruntol age pe marmalas ni uhur hita. Ai do na hotop idaihon hita bani pargoluhanta. Anggo sanggah mapaet ulang mintor iutahkon, anggo sanggah matobu ulang mintor idaup. Haganupan in laho pasangaphon Tuhan. Marondos hita hubani Tuhan, janah tongtong ibagas na marpangarapan na manggoluh. Ai ma tolu M tene. Sai andohar Tuhanta mampargogohi hita mangkorjahon hatani na hubanta ganupan. Riap ma hita jongjong. Sonai ge nasiam na i rumah na beribadah secara live streaming. Hatahon hita ma horas tolu hali, janah mulak ma hita ibagas damei. Horas tolu hali. Horas, horas, horas. Mulak hita ibagas damei, anjaha nasiam, ya, blangko patumpu use bennami, janah langsung foto sonai hanami lobei tene bani tong. Ya. Sonang, ai Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku, oh Tuhan, terimalah aku. Inilah Tuhan yang dapat kuberikan. Bimbinglah aku selalu di jalan-Mu. Sungguh tak terkira berkat yang Kau beri. Kasih dan cinta-Mu sertai hidupku. Aku serahkan kepada-Mu, ya Tuhan, jiwa dan raga serta seluruh hidupku. Jadikanlah aku sebagai alat-Mu, oh Tuhan, terimalah aku, oh Tuhan, terimalah aku. Lang tarbolusa pargoluhan on, anggo lang rap pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au Tuhan bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu, Ham Aku lambin gale, urupi au, urupi au, manglangkahkon goluh on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganku.